Badan Pembentukan Peraturan Daerah DPRD Banjarmasin melaksanakan uji publik lima rancangan peraturan daerah nang diikuti anggota Bapemperda, tokoh warga, instansi terkait wan perwakilan mahasiswa ULM wan UIN Antasari Banjarmasin di ruang rapat paripurna kantor Dewan Jalan Lambung Mangkurat, Banjarmasin Tengah. Badan Pembentukan Peraturan Daerah DPRD Banjarmasin melaksanakan uji publik lima rancangan peraturan daerah nang diikuti anggota Bapemperda, tokoh warga, instansi terkait wan perwakilan mahasiswa ULM wan UIN Antasari Banjarmasin di ruang rapat paripurna kantor Dewan Jalan Lambung Mangkurat, Banjarmasin Tengah, baisukan Jumat 12 Juni 2020. Berbagai tanggapan muncul dalam uji publik kerjasama Sekretariat DPRD Banjarmasin dengan Lembaga Penelitian wan Pengabdian Masyarakat Universitas Lambung Mangkurat. Ketua Bapemperda DPRD Banjarmasin Arupa Arif wayah ditakuni Prima TV usai uji publik memadahkan, uji publik ini salah satu mekanisme dalam penyusunan raperda, kemudian disampaikan melalui rapat paripurna kepada pihak eksekutif untuk tahapan selanjutnya dilakukan pembahasan. Menurut politisi P3 ini, diajukan perubahan atau revisi lima perda tersebut selain untuk menyelaraskan aturan yang sudah ada, jua menyesuaikan dengan perkembangan zaman. Sebenarnya, Bapak? Tujuan uji publik ini sesuai dengan Permendagri dan PP nomor berapa ya, saya lupa. Jadi ada peraturan pemerintah, kemudian ada Permendagri yang mengharuskan uji publik ketika untuk pengajuan raperda, baik itu perubahan maupun Pak murni, anu, apa, pengajuan raperdanya. Jadi kita harus melalui uji publik. Hasilnya nanti dibawa ke mana, Pak? Ada, Pak? Hasil uji publik ini, Pak? Hasil uji publik ini tentunya inilah yang akan, apa, yang akan dibahas, pasal-pasal tadi yang sudah diuji ke publik tadi, yang dilaksanakan kerjasama dengan ULM Banjarmasin, dan itu nanti dari hasil itu akan dibahaslah pasal-pasal yang sudah diuji publik ke publik tadi. Nah, itu ya. Bahan, bahan raperda, Pak. Itu yang diajukan menjadi di pembahasan pansus untuk dijadikan perda nanti. Ada lima raperda inisiatif Dewan yang diuji publik, yaitu Raperda Izin Mendirikan Bangunan, perubahan atas Perda Nomor 14 Tahun 2011 tentang Penanggulangan Kemiskinan, perubahan atas Perda Nomor 13 Tahun 2008 tentang Pencegahan wan Penanggulangan Bahaya Kebakaran, perubahan atas Perda Nomor 9 Tahun 2013 tentang Perlindungan wan Pemenuhan Hak-Hak Disabilitas, wan perubahan atas Perda Nomor 16 Tahun 2014 tentang Penyelenggaraan Reklame.